poilano jotono lamsago ani YouTube channel o ang nog ni bagui haino hai kutar video tubi phaika YouTube ni thumbnail nugui rok saiman kana ang tamani video tubi phai abo hingke Bangladesh o je tiprasa rokno satok pitok buthalai je khlai tongmani abono tuyui Tripura hani tiprasa rok Bangladesh High Commission no kaisa memorandum yafarka Bangladesh ni tiprasa rok ni bagui khorangti saka Tripura hani tiprasa rok o andolono manjaka Tripura mothani okrarok tei EM song Bangladesh o tiprasa rokno je satok pitok khlaimani thagya hinka hingke Tripura hao teibo andolan kotorma khe khlainai hinui bo saka o andolono manjaka YTF TWF TISF ni adong song mangpili nainai di Kumbal News ni bisingtui je satok pitok khaijang mane nogui bukha belai no chini khakior kha te kha dukha belai no kosto bo mangkha chini bukha bisingo mokolo muktui bo yor kha hingkai aboni bagui chungna hari tonglai mania chini Tripura mothani ungui nai chini bubagra bai tuiduljak chini TWF YTF chini TISF jotono chung pal miliui kaisa chobabo tini mano kholaikha soi mayang mani bisingo sungmo tini mo chobano khlaijakha obo jodi Bangladesh ni chini Tripura sarongni uporo je nijaton khlaijak tongmani obono Bangladesh sarkar jodi sei obono boddo khlaiya hinggakai obo chung TWF hoite chini YTF chini TISF chini Tripura motha chungmo thaklaiya tebo choba kotor andolon khainani bagui chung yapri barok jangnai Mia okli rong si jeng lugui tongkha je Bangladesh o je babe chini Tripura sarok no guli kok buthar jakha baksa khena tawai buthar jakha tabo kabangma borni langma chotu chotui jeng hospital ro hen khana more than 100 are already boro langma kamajak belai khena tragedy obahai ngan hanai jeng khakai simaya haipana Bangladesh o belai khena minority rong no belai khena attack khlaimani abo all over the world lo emon sitra munuk jakha borni logo logo no as a chung Tripura sangai chini Tripura sarongni jebabe borno ottachar khlai jakha buthar kha toktar jakha nirmom babe borni no khuk sok jakha bornom tomanai chathai tongthai bebak segina jakha je kathang tongnai ro botabo borni tongthai chathai ro kri khlai belai birman nanglai jak obono nugui chini bubagra chungno dagi kha tei chungoro jotho babe chini TWF YTF TISF khlai jotono kha khamlaijak belai khena muktri malaya mai chalai meya chini takhokte bukuk song ar Bangladesh o belai khena omai khlaijak mano tuyui Tripura o to continuously nugui tongo social media in bisingtui belai khena daily chinar bahaino omahaino satok pitok khailai mung thakya ar bisingo no ta Bangladesh bahaino obai ki khlaijak tongo aboni bagi Tripura sangai belai khena chini bukungni kok kumao baike kok sanai palma yango muktui kaplong jago aboni bagi bubagra chungno dagi kha nero bahaino oboni khorangti sadi hnai abo chung khorangti sanani chung joto phalaijak chung obono no sanai chini India government dakti nang chini Bangladesh government by salai abarang protection rona nengtheng te barang no justice rona nengtheng tak chung orni chini memorandum rona ni thanglaijak chini Bangladesh ni kaisa rona office chongo orno chung barang no barang ni throw khlai chung barang ni thani chini koi mungblai afatnan thangi chongo chung watui patui homali chung nong nong khorima phai bekha oro all Tripura nin tongo abani bangi nerong ni throw chung abono no joton thani koinani musungo Bangladesh government te India government dakti no asogoi salai abono solution nongthang abono chini naimani ngi anga khe chung tebo kotor sobani bangai chung yapri barok CM te chini honorable chini president YTM ni te dilung bai chung tin horo chini je Bangladesh High Commission bai chung memorandum submit khaikya te chung tini oro man phaikya je bini je botini libo tongo je High Commission ni head gai bini je PS tongnai bono chung memorandum submit khaikya tei borok kogor khaje tini bolibo tongphano mandeo tesa chung boy phai kok salifine chini YTM warrior so phai bo saka je Bangladesh je omai problem ngui tongmano dakti stop khlaina bagi borok chai tongnai tei chung omon demand khayo je
chini Bangladesh je chini indigenous no torture khamen mo thai ga jeng tebe choba kotor jeng continue khai janai jahate borno peace keton manang thungni jeng borno demand khaija আচ্ছা বড় ভাই যে হাই কমিশন বাই je chini leaders je white team warriors tong jeng phai kok salai nai jeng tumo jodi a kok salne bishi den omono je aran je violence stopping yanga jeng continuously jeng mane protest ke jeng road block rok haine pan jeng target na nai আমরা YTF হরজুলাই 6 খানে ও জবানো বন্ধ মা খানে বাংলাদেশ মাইনরিটির সঙ্গে একটা খাইমানি বন্ধ মা খানে বাংলাদেশ মাইনরিটির সঙ্গে একটা খাইমানি বন্ধ মা খানে চলি না